Bubagra long live Bubagra long live Tipra Motha long live Tini Batu Radhamala bahay na hay Tini Tipra Motha wahapay ka panabol Lamsogo Bubagra long live Bubagra long live Tipra Motha long live YTF long live YTF long live Bubagra ini orang dem tum ancayo kaisa luku kudimu panda bubagra panda ya jadi itu ani nyogana abo besi sali ani nogo ekdom pati ni jaga tong na age bu sawa bole pati ni jaga tong nai jati ni jaga tong nai bubagra jotto ni bagai bubagra BJP Khwlainani Tipra sani bagai bubagra nai Congress Khwlainani bagai bo CPM Khwlainani bagai bo Joto Tipra sani bagai no bo bubagra kumu ini bubagra ro no kumu klong iso ordini siri no isi tung tabu Tipra sani si jaga tong mani ba ka ang je kunu party Khwlai tong kana bubagra ani no kana si phayu ka kai ang tin bubagra bai malai phay malai ka bubagra bai pogrok salai ya nini yakte khoro busu butor suifika emne ang tini joining Khwlainani ko yabo ang oro jas bubagra bai phayai malai phay mansi bubagra no aye malai bai pogrok salai jeto ani age ni uko mani jaga ba ang aroni si phay mani ka kai kai ani no kana bubagra phay ang bubagra bai phay mani kuno joining haida matong munte sa Tipra Motha baba haida abo jarano koksa chinai phaje phane buskang chong mari tota yago bisigri thabal obro na hare jarano koksa nai norok bising tino lukuro muksawna asomsa khai phai malai mane abo hi kai just go ani joto Tipra san bubagra khaije joto Tipra san bubagra joto Tipra sarongno bubagra bai malai nani adhikar tongo koksa nani adhikar tongo je kuno party Khwlainai thano kuno joining khlai jagya ni kuno joining nei ang mane joining Khwlainai rok to kubang ma tongo ang kai malai famasi no tini joining ini saklai tongphor se nemgua grai malayo baba hai bo saklai tongphana ang to ojara maharaj be malai nani hini se kasai thangjaga hingka ang bo ojaga o khobjaka haiche abagene norok ni bisingti ang ta utaisa mane sairika busakang ni salo Tama nai je borok je jaga borok respect mano je jaga borok no sonman diwa a jaga no borok tongo je jaga o tui kesang aro no abo tongnai haiche tui kesang no aro thawo buskang ni dino norong ni bising tino lukurok pesa sai big nang sanai ba ki BJP o tabu je Tipra sarok mane Tiprai bo tong aba haida abo jani be ja haiche jani be ja jani mote jasi thank you